เทสเทสเอิบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอะไรวะเนี่ยวันนี้ลุงอาร์มก็จะมาเล่นเกมใหม่นะ BIOMUTANT อ้าวอียะปืนขัดลำกล้องเลือกภาษาไม่มีภาษาไทยโอ้โหเสียงเพลง How can นึกว่า something มู่หลาน as beautiful as this be dying? สิ่งที่ส A วยงามขนาด plague นี้ is ruining the land, ตายได้ยังไง but the tree of life still stands. Question is, for how long? Tree End of is coming life. to the new world. The tribes stand divided, in need of someone strong enough to unite them, or bring them all down. This is a story with an unusual beginning. So, let's expect an unusual end. ไป Welcome to BIOMUTANT. ยินดีต้อนรับสู่ BIOMUTANT ปรับก่อนField of View ปรับให้สุดเลย Depth of Field โอเค New Game Hard ดิ BIOMUTANT เป็นเกมแนว Open World นะครับ ที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ 2017 ป่ะ Encode your DNA. อ๋อ ให้เราแต่ง DNA Primal Dumdon เนี่ยนะ Primal คือเป็นสายพันธุ์ไฮบริดอะไรวะไม่ถ้าดัมดอนนี่คือสายสเต็งใช่ไหมแล้วนี่สายอะไรอะสายลักเหรอไม่ใช่เดี๋ยวก่อนตั้งต้นให้กูเป็นอะไรเนี่ย
เราอย่าไปสนใจสายดีกว่านะโอเค making nimble and dexterous at the cost of lesser development intellect สาย primal นี่คือจะมีความแม่นยำสูงเข้าใจว่าน่าจะเป็นสายปืนสายอาวุธระยะไกลนะส่วนอันนี้จะเป็นสาย strength สายโจมตีระยะใกล้นะครับ lex อันนี้ก็คือทั้ง strength แล้วก็จิตใจเหรอไม่ใช่ผมแปลผิด intellect นี่ไม่ใช่ก็ถูกนี่หว่าฮีล่าอันนี้น่าจะเป็นสายแทงป่ะฟิปอันนี้น่าจะเป็นสายเวทนะสายไข่ไซออนิกใช่สายเวทส่วนตัวนี้ตัวนี้สายอะไรวะพวกสายลักคาริสมานี้ไม่ค่อยเข้าใจมันมีกดสแตทดีเทลได้ vitality ก็คือค่าพลังเลือดแล้วก็energy ในการใช้ energy ในการหลบเวลาเราหลบนี่ต้องใช้ค่าพลังงานhealth อันนี้ก็เลือดนะ strength melee damage intellect attribute intellect นี่เป็นสายเวทยิ่งมีมากยิ่งฟื้นฟูค่าพลังใครได้เร็วpower set you certify amount of damage deal with all kind of set power นี่เป็นค่าเหมือนพลังยิ่งเยอะเวทเรายิ่งแรงนี่ก็คือ energy ที่เอาไว้ในส่วนที่ต้องใช้จ่ายการปล่อยเวทแต่ละครั้งในการฟื้นฟู energy agility นี่คือเพิ่มสปีด charisma define how easy it is to persuade other character เอาไว้แบบโน้มน้าวตัวละครในเกมเหรอ barter ยิ่งเยอะยิ่งขายของได้แพงซื้อของได้ถูกรักความโชคดีเพิ่มอัตราการติดคริติคอลแล้วก็การได้รูทดีๆ root chance โอเคเพราะฉะนั้นผมเลือกตัวนี้แล้วกันเพราะตัวอื่นมันดูไม่แจ่มหรือว่าจะเป็นตัวนี้ดีแต่ค่าพลังมันห่วยกว่าใครเพื่อนเลยตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ไม่เอาไม่เอาดีกว่าตัวนี้ตัวนี้แหละหน้าเหมือนหมาผมดิมันแรนดอมได้เลย confirm define your character starting attributes to see more detailed explanation กดปุ่ม Define your genetic structure.
อ๋อเอ้ยแถมหัวโตอ๋อยิ่งหัวโตยิ่งฉลาดใช้เวทแรงโอ้โหสเต็ง99แต่ความน่ารักหายไปเลยปกติเวลาเล่นแล็กนี่ผมจะชอบเล่นโจรนะใส่เอจิไม่รู้เป็นอะไรอยากให้มันหัวโตๆอ่ะแต่ไม่ชอบใส่เวทอ่ะนี่มันก็ดูโหดไปนะประมาณนี้แล้วกันเนาะตัวจะไปนี้หน่อยไม่เอาอ้วนไปทำประมาณนี้แจมไปครับ Choose a genetic resilience. เลือก genetic resilience แปลว่าอะไรวะอ๋อเลือกพลังป้องกันเหรอจะกันธาตุรังสีกันความเย็นกันสารเคมีหรือว่ากันไฟเอากลางๆแล้วกันส่วนใหญ่นี่เกมส่วนใหญ่มันจะธาตุไฟมีทุกเกมขอธาตุไฟสัก10ได้ไหมไป Choose your first style. เลือกขนได้ด้วยโอ้แจมนี่ก็ดีเนี่ยแต่ดูสกปรกไปหน่อยผมว่าชั่วโมงแรกนี่ น่าจะแต่งตัวละครกันเพลินนี่อันนี้ดีกว่าจำไว้ก่อนนี่อันนี้ก็ได้อะนี่ผมเอาอันนี้ดีกว่า Pick your main color. ให้เลือกสีอีกสีเหลืองได้ไหมสีแดงอ่ะดีแล้ว Choose your detail color. detail color อ๋อโอเคโอ้เยอะจริงโอ้ยประมาณนี้แล้วกัน Pick a class. Mercenary. เฮ้ย Deadeye. เลือกคลาสเหรอ Commando. Star Psyphreak. Saboteur. Sentinel. Mercenary. Mercenary
เก่งด้านการใช้ดาบก็เท่ อันนี้อ่ะนะ เป็นตัวเลือกแรก Deadeye. Deadeye นี่สายยิงแน่นอน Commando. Deadeye. Deadeye ก็ใช้ได้ Commando. อันนี้ Lambo ยิงภูเขาเผากระท่อม Cyfreak. สายเวทไม่ชอบ Saboteur. นี่ก็เท่นะ Sentinel. Sentinel นี่คือสายสไนเหรอ แต่ชุดมันไม่ได้อะ ผมว่าผมต้องตัวนี้แหละ Mercenary chosen. แล้วหมวกมันบังว่ะ Picker. Deadeye. Commando. Deadeye. Mercenary. Deadeye. Mercenary. ตัวนี้แหละ Mercenary chosen. เฮ้ย Picker. หรือเจ้า Deadeye. Deadeye Mercenary. Deadeye. อันนี้นะครับ Mercenary chosen. Good จัดไป choice. Player Movement อ๋อนี่สอนถูกกันแล้วใช่ขวา Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. กระโดดได้2 ที We're already at a crossroads. เราถึง Choosing ทาง a แยกแล้ว path in life is that การเลือก fork ทาง in the roadway เลือก you ทาง make เดิน a choice, or simply stop living. ให้เราเลือกอะขวาร้ายซ้ายดี But for you, it's not only a crossroad, but a นี่ไม่ใช่ choice, แค่ทางเลือก a reflection of your key, the primal energy that เป็น flows สิ่งที่ through จะบ่งบอก everything. ถึงพลังคีย์ของตัวเรา เราจะไป Dark Red หรือเราจะไป Light Blue Dark Red นี่คือด้านพลัง Light Blue คืออิสรภาพและความซื่อสัตย์ผมนี่ต้องอันนี้อยู่แล้ว Let me introduce myself. I'm the ขอแนะนำตัวหน่อยนะ light and bright side ข้า of you. คือ Or Light your inner voice to be precise. An echo of balance and ด้านสว่างของเรา consequence of your actions as you move forward. ให้เรายืนยัน ไป Seems more like you're being light-headed if you ask me, but you'll come around eventually. But what comes around goes all the way back around. So it's better to stick to your instincts. You can't fight what's in your nature. เหมือนเกมนี้จะมีระบบความดีความชั่วนะขอกินน้ำแบบ In your nature, and here I was hoping we'd be all about natural selection, survival of the strongest, and so forth. If that's not instinct, then I don't know what is. Natural selection is all about evolution and progress. And as soon as there's enough light, darkness will disappear. อ่า Right is always right. ไปสามเหลี่ยมฟัน โอ้ได้6 ทีเหรอ1 2 3 4 5 6สามเหลี่ยมคืออะไรไม่รู้วงกลมคือเอ้ย ตัวอะไรวะ L1 คือแพรี่อุ้ยR2 ยิงปืน เล็งไม่ได้เหรอวะ รีโหลดเนี่ยR1 รีโหลด ไป เมื่อกี้เสียงอะไร Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Main quest Meat Eater's Meat
Do you remember the จะ beast จ that shattered your ำสัตว์ family? ป่าที่ Or did ทำลาย you ครอบครัว choose เจ้า to ได้ไหม forget? หรือว่าเจ้าเลือกที่จะ Turn ลืม your back on our เจ้าหันหลัง world ให้ and โลก got ของเรา lost in your own. และหลงทางมาตลอด Meanwhile, ระหว่าง the นี้ predator only ผู้ grew ล่า stronger. ทั้งหลายได้เติบใหญ่และแข็งแกร่งขึ้น ลูป้าลูปิน โอ๊ยไอสัตว์ไอ้นั่นมันบังกูอยู่ มาสิ ยิง โอ้โห โอ๊ย โอ้ย กดเร็วไปหน่อย You better make a run for it. This is not the time nor place to end this story. โอ้ย ให้กูทำอะไรเนี่ย อ๋อ ให้หลบไปในนี้เหรอ มีแววว่าจะไม่สนุกนะ This time, it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. บอกให้เราวิ่งหนีนะครับ แค่นี้มันก็ต้องให้อูบังคับเนาะ The predator isn't the only threat. ผู้ล่าไม่ใช่เพียงแค่ Wildlife อุปสรรค started เพียงอ to ย่างเดียว mutate when the พว end กสัต of ว์ป่า days ก็ began and the tree of เกิด life การเปลี่ยน started แปลง to die. เริ่มตั้งแต่ต้นไม้แห่งชีวิตกำลังตายลง Move toward enemy to target them with melee attack โอ้ย Right where it counts. โอ้ย ผมว่าระบบคอมแบทมันไม่ค่อยจะเวิร์กเท่าไหร่นะ You're harmed. เปิดประตูแล้วไงอ่ะ เก็บของได้ไหมเนี่ย ดิบเบิ้ลเลือดเราค่อยๆฟื้นเองนะ โ
อืมตั้งแต่ตอนแรกที่ดูตัวอย่างเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะไม่มั่นใจว่าเกมจะสนุกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้นะที่บอกได้คร่าวๆคือระบบคอนแบบระบบการต่อสู้ยังไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยอะไรอะไรวะเนี่ย Weapon add-on you found weapon special effect add-on attach it to your range weapon to give an extra damage type for as long as ammo lasts so I may have resistance or weakness different ของแต่งปืน อันนี้เป็นธาตุสายฟ้าเหรอ equip นะกดขึ้นเหรอ กดลง กดขึ้น กดลง ฮะ อ๋อ อันนี้คือไม่ติด อันนี้คือติด โอเค งงนะ medic supply ไว้เติมพลัง health regen 50 ในระยะเวลา 5 วินาที pick up can use bandage อ๋อ กดขึ้นเพื่อฮีลนะครับ อ้าวให้เราไปที่ไหนแล้วเนี่ย เปิดนี้ก่อน ขี่แล้วหน่อย โอ้ ได้ฮีลใหญ่ เดี๋ยวก่อนผมว่ามุมกล้องมันหันยากไปนิดนึง System Setting Camera Sensitivity เอาสัก140สิไม่ใช่ละก็ใช่นี่หว่าโอเคเร็วไปไหมวะเนี่ยไม่หรอกเฮ้ยจิ้งหรีดเพื่อนรัก Pairing remember to parry กด L1 The oil sludges everywhere. To most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. โอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห Chop chop. Spot. ไอ้สัตว์ Flash the slash. โอ้ยมันไม่ค่อยอยากจะหลบให้เลยเนี่ย เดี๋ยว เร็วไป Down to half your health. Smirked. โอ้ย
เก็บของexplore/room อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เรามาจากทางนี้ตรงนี้เรายังเดินไปไม่ได้อะมันเป็นบ่อโคลนโอ้ยไอสัตว์เนี่ยคือมันไม่ค่อยอยากจะหลบให้ You're low on health. เดี๋ยวกูก็หลบแล้วไง Wow, that's good stuff. Got one. โอ้ยโดนจับโอ้โหอะไรเนี่ยอ๋อรีเจนอ๋อคือมันหลบทันทีไม่ได้นะมันต้องรอให้แอนิเมชันจบก่อนถึงจะหลบได้แบบนี้น่าจะยากผมไม่ค่อยเล่นเกม Open World จบสักเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ไม่ชอบหรืออะไรนะแต่ว่าผมเป็นคนที่เป็นประเภทที่ถ้าเล่นแล้วมันต้องไปตามเก็บเควสย่อยนะไม่รู้เป็นระบบอะไรแล้วมันก็จะลืมว่าเควสลักอยู่ไหนแล้วกลับมาจริงมันก็เบื่อหยุดเล่นไปเช่นพวก Horizon เดี๋ยวคาพวกนี้ก่อนเช่นพวก Horizon Zero Dawn หรือว่า Red Dead 2 นะหรือ GTA ศัตรูบางตัวจะมีโล่เราต้องทำลายโล่ด้วยการโจมตีระยะใกล้โอ้ยโอ้ยกันไม่ได้เหรอเมื่อกี้Open World ที่เล่นจบจริงๆนี่เซลดานะครับ Breath of the Wild ชอบมากชอบตรงที่เควสย่อยมันแตกต่างจาก Open World ทั่วไปนะมันเป็นเควสที่มันไม่ใช่แบบเควสส่งของทั่วไปนะของเซลดาผมก็เลยชอบมาก defeat enemy complete quest จะได้ exp เพื่อ level up
เวล2เปลี่ยนอาวุธและชุดเกราะเดี๋ยวนะทำไมมีหมวกอันนี้ล่ะ You look ready. อ๋อแต่ไม่ได้เพิ่มอะไร At least someone wears pants. เดี๋ยวอัพเมื่อเราเลเวลอัพจะเพิ่มค่าสถานะให้10ให้เราเลือกนะแสดงว่ามันไม่มีดาเมจปืนใช่ไหมเนี่ยว่าเราเพิ่มเลือดสักหน่อยไหมเพิ่มนี้ไปก่อนแล้วกัน Look at Strength those muscles. อัปเกรดพอยต์เอาไว้ปลดล็อก Special Attack หรือว่า Perk สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม R2 R2 สามเหลี่ยมว้าอ๋อเราเลือกถือดาบได้นี่หว่ามือเปล่าก็ได้เหรอปลดล็อกเท่จัดไปวังฟูเบสิกเมลี
อออ้าว ใช้ไปแล้วด้วย Special Attack อ๋อ มีปุ่มบอกเลย Look, an emergency box from the once was. A rare sight. แฉลง โอ้โห เข้าประตูมาเพื่อเอาแฉลงแล้วก็ไปเปิดอีกประตูหนึ่ง That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. อ่า Whoa. It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. ได้เวลาหาทางออกจากที่นี่แล้ว ต้องดับเบิลจัมป์ข้ามไป อ้าว กดไม่ติดนะครับพี่น้อง นี่อะไรวะ The เนี่ย morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห Swoon. โอ้ยยิงไม่โดนเลย บล็อก อ๋อ มันต้องต่อคอมโบอย่างนี้นะโอ้ย You have a good eye for that stuff. โอ้ย Bio block you absorb bio block these are the points used to unlock mutation you collect bio block by defeat mocks and finding container at various places in the world special power you can use bio block to unlock special power at any time by accessing mutation part on the menu เสียงแล้ววะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันอยู่ที่ไหน ไอ้ไบโอบล็อกอะไรของมัน อ๋อ โอเค แต่งตัวได้ นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อ อ
โอ้แมปกว้างใหญ่ไพศาล Mutation Menu เอาไว้อัปเกรดค่าพลังป้องกันอะไรวะผมอัปเกรดไอ้พวกพลังป้องกันนี้ดีกว่านะ2 3ไปไหนต่อขึ้นบนอีกแล้วไม่มีอะไรให้เก็บเลยยังงงอยู่นะครับกับระบบคอมแบทแล้วก็ระบบของเกมแต่จากที่เล่นมา Toxanol built vessels called arcs Toxanol to save themselves from the ได้ impending สร้าง doom. อาร์ค But was it too อะไร late? เนี่ย It is only from the flight logs of the single arc they left behind that we know other arcs traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. เหมือนอันนี้จะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำเอาไว้หรือเปล่าสร้างยานไว้ตอนที่โลกกำลังจะล่มสลายไม่ชัวร์ครับเดานี่ก็อะไร rotation puzzle คุณได้พบกับปริศนาพวกนี้อยู่ทั่วโลกบางอันก็ทำให้เปิดสูตรเส้นทางใหม่อะไรวะ to switch base node to rotate node คือต้องให้สีเหลืองมันต่อกันเหรอฮะอะไรวะ There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their Toxanol rare คือ earth ชื่อของ mining บ and ริษัทที่ทำให้ nuclear industries โลกล่ม generated สลาย tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right, but no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. ดูเหมือนว่าเจ้าบริษัทท็อกซานอลนี่จะเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้โลกล่มสลายนะครับโดยการทิ้งพวกสารเคมีลงบนทะเลนะแล้วเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดการกลายพันธุ์ครับ The sound of spark metal going pew pew is never a good thing.
It's coming from behind that door. เสียงอะไรมาจากหลังประตูนั่น A warning label. The box looks like a potential brain melt. It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. แพสเซอร์อีกแล้ว Just a few moves left. Make them count. เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเอาใหม่ Let's try that again. Quite a shock to the system. โอ้ยเลือดรถด้วย Let's try that again. There you go. อ้าวเสื้อหายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ย Air strike perfectly countering an enemy attack will stun them The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. เราต้องช่วยตัวนี้ข้ามาช่วยแล้วโอ้ยโอ้แม่งบล็อกได้โอ้ย Slash and dash. โอ้ยมั่วมากแอร์คอมโบโอ้ยอ้าวโอ้โหแม่งยิง Wow. Person. One down. Now that's a flesh wound. Right in the face. That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. เดี๋ยวเก็บของกัน That'll be a lesson to others. ไปไหนละปิดประตูด้วยสวัสดีศาสตราจารย์ Professor X Allo, putulua, empaso, tompupu, dukoye. He wants to thank you for เขา taking อยาก his จะขอบคุณ side against the scavengers. ที่ช่วยเหลือเขาจาก He พวกเหล่า sounds scavenger familiar. You just can't เสียง figure เขา out ฟังดู why. คุ้นๆนะ Iboda kilmok. Come, weepa. He presents himself as out of date. เขาบอกว่า He เขา knows คือ he's เอาอัป way เดต overdue, but he hasn't given up. เขารู้ว่าเขาแก่มากแล้ว He แต่เขายัง doesn't ไม่ยอม seem แพ้ surprised that you don't recognize him. You เขา were ดู just a ไม่แปลกใจ child. ที่เราจำเขาไม่ได้ The night everything changed. Kozata, ghetto, no ekek, ujbar, no barke. There have been rumors of a มีข่าว one-eyed ลือ Ronin เกี่ยวกับ seen outside the Great นิน Wall. จาตา And เดียว he's happy to see it's true. Olouvado. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. The wata, ayamu aya. The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. Remember what Tolovoya, lo, yalo batoloyo. How Lupa Lupin somehow left Lupa you Lupin. alive after his raid on the old village. อ๋อไอ้เจ้า He ตัว must แร have ก had ที่ a เราเจอตอน purpose ต้น with เกม that. The question is, what? Mopu far
komi kutai. Hifar befarbe. There's no doubt you're the child, and that what Looper Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. Far kobe makoto far kitaba. Ba lo yualu. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. Potobwata. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. Tolua lo toloka. Ba lo yualu. The impending threat of the World Eaters bringing down the Tree of Life is ever so close. He also worries about the Jagni tribe that's actively working for a doomsday and purging of the world. เผ่าแจ็คนี่คือเผ่าที่พยายามที่จะ Had it not been for ล้าง the โลก Tree อะ of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree. เพราะว่าต้นไม้แห่งชีวิตทำให้เรายังรอดในเราเซตติ้งอะไรเนี่ย อันนี้คืออดีต way back long time ago talk to best before อันนี้คือก่อนโลกจะล่มสลายครั้งที่2ใช่ไหม Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. You're such a good child, so you probably did. Even the young forget. He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. potato people The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy, an excellent source of ki. The Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one come out of hiding. ได้ ruffle the glitter glass เราไปหาอะไรเนี่ย อ้าว โดด ตายไหม โอ้ย จมน้ำ จมน้ำ เลื่อนรถด้วย เลย You found one. You should be proud. They don't come out for everyone. The Nono's key energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. The small tree you saw up there where you met will eventually grow into a tree of life and start giving back to nature. It'll be the heart of the land. You'll need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the burst of ki released from the Nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the Nono, and he wants you to use his, but asks you to be gentle. The Nono are sensitive beings, an embodiment of ki, the primal energy. ให้เราจับโนโน่
แค่นี้ You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. He's grateful for all the help he can get. There's lots of nono out there that need to be guided to the roots of the pensai tree. Oh, it'll need a continuous flux of ki over the 12 months to come, so countless, he'd say. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the world. But today, your focus is getting this one to become one with the tree. merge the no with the tree เอาไอ้ตัว no เมื่อกี้ไปที่ต้นไม้แห่งชีวิตเหรอผมว่าการเล่าเรื่องเกมนี้มันดูไม่น่าสนใจมันดูน่าเบื่อนะให้ใครก็ไม่รู้มาเล่าให้เราฟังอ๋อต้นนี้ที่ต่อไปมันจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งชีวิต Now that you've seen the nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us, everyone. One day, the land won't be as peaceful. Not even your Muma will be able to protect us. มูม่าเป็นใครเป็นแม่เราเหรอ You can already see the effects from how reckless those before us acted, and unless something changes, we're doomed. The land won't survive the side effects of the old world's industrial advances. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. You did good here today. No, she's got lots on her mind and needs rest after the raid last night on the Lupin camp with her disciples. Wonders if they let the Predator family live or not. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. อันนี้คือเพื่อนเราเมื่อกี้เหรอเนี่ย He says he remembers every single day he devoted to growing the tree of life, but now he's afraid it might be in vain. The tree started to die when the end of days began, and it wasn't long after that that the World Eaters arrived. อีกไม่นาน World Eaters ก็จะมาถึง World Eater เลย The genetic evolution that occurred after the apocalypse that Toxanol Corporation inflicted on the land set the World Eater's DNA into overdrive. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Noko has tamed the Majut and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. Out of Date says his friends are gearing up to stop the World Eaters. There's one at the end of each route. The road ahead won't be easy, but he's counting on your support. His friends aren't strong enough to end this on their own. He wants เพื่อน you to เขาทั้ง 4-5 ตัว understand นี่ you'll all die.
if the tree isn't saved. Fabobe, Mok, กำลังหาทางช่วยโลกอยู่เราต้องไปช่วยพวกเพื่อนๆของ His friends I'll have update. prepared something specific for each world eater. The Mekton, the Octopod, the Majute, and the Googlide are almost ready to ride. เพื่อนเขากำลังท Regardless, you meet หุ่นยน again ต์หรืออะไร once สัก you've อย่าง played your part in the tribe war and the situation with the world eaters. Do Wabu. ไอเทมเมื่อกี้คืออะไรวะตะข่ายจับโนโน่ไปไหนต่อเนี่ย Get out of bunker You're getting the hang of it. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Ờ, ยังมีร่องรอยอารยธรรมของมนุษย์เสาไฟฟ้า Know นะครับ that the tree of life is dying. Its days are ต้นไม้ numbered. แห่งชีวิตกำลังตาย Without help, it can't endure the ใกล้ environmental ถึงวัน change ขึ้นทุก and ที assault from the world eaters. เป็นจบโปรล็อก Presented by Experiment 101 A signpost maps it out for the cartographically challenged. Signpost The first step venture out into the Let's world see. เอาไว้ทำเป็น fast travel เหรอโอเคท่อส่งน้ำมันท่อส่งแก๊สเฮ้ยตัวอะไรวะแดเนียลลินเบิร์กไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นพวกทีมงาน That must be the world eater that chewed off out of Date's leg. World Need Eater a hat ตัวเมื่อกี้ trick to bring that down. The world eaters have made their marks on our world over time. เมื่อกี้คือบอสใหญ่ของเกมเหรอ That's not the first nor the last village it'll leave in its wake. โอ้โห เดินกับวิ่งความเร็วแม่งไม่ต่างกันเลย Look, a survivor. เฮ้ย Glad มี to ผู้ see รอดชีวิต someone made it out alive. น่าดีใจจริงๆที่มีคนรอด Der gik var bagge sjovere ved Kodle Bilunis. He's heard the stories about the terror inflicted by the world eaters to other enclaves, but never expected one to come all the way here. He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. อะไรกันเนี่ย Interact with captive and side tribes will award you with side point that you can use to unlock psionic
Burst power can only be unlocked once you have reached required dark or light inner balance. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not. ต้องช่วยอยู่แล้ว He's grateful for that. เขา You รู้สึกขอบ still คุณ seem แบ to บ have a spark of light. ดูเหมือนว่าในตัวคุณยังมีแสงสว่างให้ผู้ช่วยอะไร That's a spark of light in you! What's there to like about light? It hurts to look at. Not as much as it hurts to look at you. Always making this personal. And you're always trying to pretend it's not. โอ้กระตุกใส่พอยต์There's out of date again. He must have missed something important. ออกมาทำไมเนี่ย Out of date says you will make a Out of better date บอกว่า stand against the world eaters with the support of a tribe, and there are ด้วย two nearby. คุณจะสู้กับโออิเตอร์ได้ถ้าเกิดเรา The ไปขอความ Myriad ช่วยเหลือจาก tribe is เผ่า likely ต่า to ง be a good match as they act เผ่า on the มิลเลต understanding of the greater good and have a code of honor. Regardless of who you choose, it won't be easy, as the conflict between the tribes is worse than ever, teetering on the brink of war. คือเราต้องเลือกเผ่าเหรอ The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. The Jagni tribe only ever had one conviction: to bring balance to Jagni. the world by wiping out the weak. Oh. They believe a cleansing is necessary to restore the world, เผ่านี้เป็น and เผ่า want to ที่ let the world eaters bring down the ไม่ tree สน of ใจคนอ่อน life. แอนะครับ But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. มีสองเผ่า Out of date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagni's or Myriad's side. แบบนี้ก็ต้องเลือกมิลลิแยดนะครับ He believes the tribe Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. Myriad is convinced that defeating the World Eaters is the only way the world can be saved, but they've been forced to focus on their rivalry with the Jagni tribe. สองเผ่านี้สองเผ่านี้ต่อสู้กันเองอยู่ Out นะครั of บ date will be waiting for you beneath the tree of life if you lose track of what you need to do. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Quest tracking your current and started quest shown in the journal. See top menu above. You can change which quest you track by opening journal. Journal. You can find information quest. ตอนนี้เราแท็กเควสไหนอยู่ Another World เหรอ You have made Talk to Jagni อ๋อ นี่คือเราต้องเลือกเผ่าแล้วจะเป็นเผ่า Jagni หรือ Myriad World Eater มี 4 ตัว Conquer เราไปเผ่าอ้าวมึงจะให้คุยอะไร Another ดี fork อะ in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? ให้เลือกเส้นทาง ไปทางไหนดีอะดูแผนที่ก่อน เราจะไปเผ่านี้อะนะ เราก็ต้องไปทางนี้สิ
It's unusual that natural tunnels like this still exist. Most of them got flooded. ไม่มีอะไรข้างทางเสียงอะไรวะเฮ้ยทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะแม่งเลเวล5โอ้ยิงไม่ลดเลยโอ้โหกูไม่น่าเข้ามายุ่งเลยอ้อยโอ้โหยิงแรงกูเนี่ย Sharp steel. กูไม่รู้เผาไหนเป็นเผาไหนแล้วเนี่ยตายไหมเนี่ยสักทีอ๋อนี่คือแสดงว่าเรากำลังช่วยเผามิลแลดอยู่ใช่ไหมอัพนี่คือเผามิลแลดจัดว่าเลือกได้ดีชุดเท่อัพแล้วว่าเราต้องเลือกเพิ่มเลือดกันสักหน่อยนะ You can take it. Aura mutation เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัพ This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. Oh. It's a war zone. ดีนะที่เราตัดสินใจมามันต้องมีของซ่อนไว้ตลอดอันแน่อะไรอะไม่มีเอ้ยเมื่อกี้เหมือนลุงจะเห็นอะไรผ้าพันแผลก็ยังดีฮึบไม่ได้ระหว่างทางไม่มีอะไรให้ทำ That's the myriad tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. อันนี้เราก็ฟาสทราเวลมาที่นี่ได้ ฉี่ทำแลนด์มาร์คเผ่ามันก็อยู่ตรงข้างอย่างนี้เลยล่ะโอ้แผนที่ทั้งกว้างจะไปอยู่ใกล้ๆกันหน่อยก็ไม่ได้จะไม่ต้องทะเลาะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันตายละ
It's a beaten path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. พอดี เรามา Says เข้า they're เผ่า wary of strangers. They're at war. Cautions you that the Sifu may be a little impatient today, as bad news has just come in from the front line. หัวหน้าเผ่า Sipi? Lapanen aginkan man. แล้วฝันนั้นจะกิ้งกันมัน Mustugai la wute. Karab la The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. The Sifu is convinced that defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He welcomes you to the Myriad Fort and introduces himself as the tribe's Sifu. But he was hoping you'd show up. The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has preceded you. He heard you took out-of-date side against the scavengers in Bunker 101. It seems you believe in helping your next, and that's something you have in common. He's convinced you've returned for a reason and is glad you chose to come here. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. Your Muma invented Wang Fu. Originally, it consisted of unarmed combat and the 6 weapons: the boomerang, the shuriken, the bow, the staff, the nunchuk, and the hook and chain. The Sifu says it's time to set the past aside, at least for now. Unrest is sweeping the land, and there are rivals in all directions. Myriad wants unity between the tribes. Their goal is understanding of the greater good and establishing a code of honor. If you believe there's some good in everyone, there's still hope for tomorrow. You'll unite the tribes and defeat the World Eaters to save the Tree of Life. หนูมันเผ่ามิริยัสนี่จะต้องการที่จะรวบรวมอยากให้เกิดการรวมเผ่านะกับทางเผ่าแจ็คนี่เพราะทางมิริยัสเชื่อว่าจะเป็นทางเดียวที่จะช่วยต้นไม้แห่งชีวิตได้นะครับไปฟังดูเป็นคนดีแล้วเข้าเผ่าเข้าไปHe was hoping you'd join them. You understand that there's no harm in doing good to others. The Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can unite the other tribes. The one you should coerce first is the Jagni tribe. The Myriad were placed here to fulfill a certain purpose, chosen to unite the tribes and take control of their destiny. The tribes need a firm hand guiding them into the future. โอ้ยตัวใหญ่ดีว่ะเป็นมิตรกับเผ่ามิริยัส Their kin have run out of options and found themselves backed into a corner. Even those who desire peace have been forced to prepare for war. You need to take the struggle to the enemy, or the enemy will bring it to you. When survival is threatened, there's no other option left but war. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of.
เราต้องไปยึดแผนที่พวกนั้น He says you'll regret not being on their side. The Ow. only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. You both have gentle minds, so they want to wage a gentle war. A war มี that โหมดเล่นกับเพื่อน bonds หรือ as เปล่า much as it breaks. ไม่มีนะครับ What? มันเป็นเก Tells ม you not to ซิงเกิล be เพลเยอร์ afraid. ครับ Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've dealt with the rival's outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. They passed the point of no return as their words lost power and see no other way forward than using violence to combat violence. Seeing you brings back his memories of the old village. สวัส Myriad ดีคุณ wants Yes unity นะครับ between the tribes. Their goal is understanding of the อย่างที่บอก greater ไปเมื่อ good กี้นะครับ and establishing a code of honor. เกมนี้ไม่มีโหมดมัลติเพลเยอร์หรือว่า He โหมดเล่นกับ remembers เพื่อน your นะครับ kind เล่นได้คน and เดียว unselfish soul and can sense you still have it in you, the will to do good. Anyway, the memories you make with your family are strong and can sometimes come to life. Passing the old village on your way to the first rival outpost might help. Even though it's now a different place from a different time, it is a place that'll make you remember. ออกจากป้อมปราการมิเลียดเข้ามาเท่านี้เหรอ ป้อมมึงมีแค่นี้เหรอเนี่ย Yubu Tauta Says you were a quiet kid and is happy to see you working toward Tabu you mama. เดี๋ยวนี่เมื่อกี้แอบเห็นขโมยของโอ้ยทำไมมันมีเฟรมเรทกระตุกกระตุกอันแน่เก็บของให้หมดมีไหมนี่คืออะไรวะพาราเซตามอนนี่คืออะไร Iraktot Uabe mamawa. Says you'll get a special price and a wrap-up on the double. Fai happy tuab ikabamueta. The doors here are always open for a potential customer. ร้านขายชุดเหรอไฮยะแพงสัตว์ตังค์มี0 บาทเฮ้ยโอ้โห นี่เราจะมีม้าขี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย กระเป๋าเป้ว่ะ โอ้โห มีจำกัดเลเวลด้วยชุดนี้ Energy Regen เกือบเต็มหลอด ขายอะไรได้บ้างเนี่ย ขายปืน ขายปืนแล้วจะเอาอะไรใช้ ไปทำเควสต่อดีกว่า ยังไม่มีตังค์เลย Pass through the cave ไป
ดูเหมือนระหว่างทางนี่มันไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำเลยนะ ให้เราวิ่งไปที่เควสอย่างเดียวเลยนะ อ๋อ ใช้ท่าพิเศษนี่ใช้พลังอันนั้นด้วยนี่หว่า ใช้บ่อยไม่ได้ โอ้โหสาทำฉากมาซะสวยงาม แต่ไม่มีอะไรให้ทำระหว่างทางเลยนะครับ โอ้โห Better beware, that's a mump up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurred. โอ้ย You're fading. โอ้ย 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 เดี๋ยวเพื่อน ทำไมท่ามึงแรงอย่างนี้ ยิงแม่ง โอ้ย แรงไปแล้ว หลบ มาอีกแล้วไอ้ท่านี้ ไม่ได้การละปืนเรายิงเบาเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงโดนบ้างไหมวะเนี่ยตาย โอ้โหโหลดนานมาก มันไม่เหมือนไม่ได้ออ t ติไม e มาให้ K5 เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวมึงให้กูเดินไกลขนาดนี้เลยเนี่ยอ๋อไม่ไกลมาก Better beware, that's a mump เอ up อ ahead. รู้แล้วบอก They กู were แล้ว hit hard by evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurred. โอ้ปืนก็ระยะทำการนิดเดียวเองนะครับ All fired up. กูยิงอย่างเดียวละโอ้ยท่าใหม่ท่าใหม่ เข้าไปฟันมันโอ้ย ไม่น่าเลยเอ้ยมาจะยิงอยู่ไกลๆเนี้ยโอ้ยตาย อะไรอะฮิลแค่เนี้ยอ๋อแต่จะได้ตังค์มา100ก็ยังดีไปที่อื่นก่อนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีของขอสำรวจบ้านนี้มีอะไรอย่าบอกนะขึ้นไม่ได้จริงด้วยขึ้นได้เว้ยอ้าวขึ้นได้แต่น่าจะไม่มีอะไรสร้างแลน Time ด์มา is ร์ค lost on this place, but it evokes a tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer. เหมือนจะได้พบกับย้อนอดีตกันอีกแล้วนะทำแลนด์มาร์ค Let's see. As time passes, memories fade, and sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. ย้อนอดีตละ Echoes of a long-lost past, like whispers in the wind. กรุ๊ป Here's someone who takes each day as it comes. He asks how you are today. ถามว่าเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้ละกัน Goop says he always Goop does what? better whenever he leaves failure behind. He's happy his good mood is infectious. He wonders where you've been. He Thầm hopes lo you've phải been dừng out đây at the mà. lake, practicing your swimming technique. หวังว่าเราจะไปที่ทะเลสาบอัดว่ายน้ำนะ ก็อยากจะไปอยู่ Learning to swim can be scary when you don't know what you're doing. But fortunately, he's here to give you a helping hand. He thinks you should really know how to swim by now. And he'll be honored. สอนเราว่ายน้ำโอ้โหตัวโคตรใหญ่ เวลาว่ายน้ำพลังคีของเราจะลดลงเรื่อยๆ โอ้โหถ้าว่ายน้ำน่าเกลียดมาก He says that wasn't too bad, was it? Way to go. Don't let the sound of the waves drown out your spirit. But you need practice. Lots of practice. จะพยายาม Great things usually happen to those who never stop trying. He hopes you'll be one of them. You just need more time in the surf. That's the only way you'll ever learn how to swim. You can never try too hard. Judging by your Muma's look, it seems you forgot นี่ something. แม่เราเหรอเนี่ย You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. Kalino? The dedication to training is important. You can't rely solely on the fact that Wang Fu is in your blood. Yo no massaman barut. You should know, practice makes perfect. Yo ฝึกให้หนักกว่านี้ครับท่าน As แม่ long as it doesn't kill you, it'll only make you stronger. Yo no massaman barut. She'll see you at the village square. Kent sib asana yo tutupu. She says that's good. With a passion for learning, you'll never cease to grow. จากที่เล่นมาถึงตรงนี้ยังไม่ถูก
ยังไม่เข้าแก๊ปเท่าไหร่นะเก Here's ม another familiar face with lots on his mind. เล่นจนจบได้ไหมเนี่ย Asks how you're feeling today. Being nice comes easy for him. That doesn't make it less important. He was hoping you could help him pick up some scrap for a thingamajig he's working on. He thinks you're truly a kidling of your environment. You should look for things that are recyclable. It shouldn't take you too long to find some. upcycling ให้ทำอะไรวะเนี่ย หา rubbish pile ให้เราไปคนที่ rubbish pile แล้ววิธีค้นไม่มีอะไรมากครับกดสี่เหลี่ยมย้ำๆมันเกมสมัยไหนวะเนี่ย He wonders what usefulness you found. He says every little thing counts. He can work wonders with almost anything and asks if you know how to upcycle. He says only a few are willing to do the little things, but if you make enough of them, they can have a big impact too. He'd love to teach you to upcycle, and the scrap you found would be a good start. crafting เราสามารถสร้างอาวุธเองได้เหรอ select เลือกอาวุธหลักก่อน two hand มีพลังโจมตีบอกอยู่นู้นเฮ้ยทำไมอันนี้มันแรงจังอะ398แบตไอรอนบอบเบิลเบรดแบนเบรดแบตซอบอบเบรดแบงเบรดเดี๋ยวนะ add on 2 มีน้ำหนักด้วย medium heavy attack speed ถ้าน้ำหนักเบา attack speed ก็จะเยอะแต่ก็ดูเหมือนจะมีผลกับการเจาะอัตราการเจาะเกราะแล้วก็อัตราคริติคอลผมว่าแต่ไม่มีดาเมจบอกเลยดูเหมือนนี้จะดีสุดนะเนี่ยน้ำหนักเบาตีเร็วเจาะเกราะอาจจะเจาะไม่เท่าอันนี้แต่มันไม่เท่อะเด็อันไหนดี อันนี้แหละ base type handle base type handle โอเคกี่เราเลือก base type แล้วนี้เราก็มาเลือกด้ามจับเพิ่มดาเมจเหมือนกันด้วยเพิ่มอัตราคริติคอลมีหลายแบบ เปิดกล้วย
เดี๋ยวเราต้องดูอันที่เท่ดาบซามูไรว่ะนี่เท่ไหมใช้ได้อยู่นะจัดไปคราฟเลยไหมไม่เท่ย้อนกลับไม่ได้ด้วยประสบแล้วไงต่อ Pigs. You did well, but he can't help but wonder why you decided to craft a weapon. He appreciates those able to deliver a sharp remark. He understands, but hopes you won't be needing it anytime soon. อ้าว You're not in this world to live up to his expectations, but he hopes you're never going to have to use that weapon of yours. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. It looks like she's starting to lose her patience. You know she doesn't like waiting for you. She wants to see you on the village square right away. ผมว่าแม่งไม่เวิร์กเลยอะเกมแม่งโยนไดอะล็อกมาให้เรารัวๆแบบนี้ Then you've got a good excuse. You share a responsibility to prevent hardship on nature and the environment. It's your future. She wants you to grow up and start thinking for yourself. You really need to find yourself before she's gone. That's all she's ever asked of you, that you'll try and give it your best. You can't do more than that. You've always followed your own path, but this time she needs you to follow her. Then start by meeting her on the village square and take it from there. She knows you're a free spirit, always on the move, like the wind. They look determined. Better watch out. He asks you to stop right there and wonders where you think you're going. He says that it's not too late for you to turn back, though. There's no way they'll let you pass. He wants to know who you think you are. They push each other to become better, and sometimes someone gets pushed down along the way. จะสู้กับเราเหรอได้เลยดาบกูฟันแรงมากโอ้โหโอ้มันไหววะโอ้ไอตัวเล็กนี่มันร้ายนะแล้วขโมยดาบเราไปเลย She asks if you're hurt. What happened? If confidence is silent and insecurity is loud, she thinks you're absolutely right.
Urasa durut. The most important thing is that you're okay. Pala. It's time to focus on your training now. Katja Topolupta. Kanamunt. You won't need excuses if you are strong in your conviction. Here's someone close to heart, doing what he does best. Seeing you always puts a smile on your Popsy's พ่อ face. เราเลยเนี่ย He wants to know how you're feeling. He heard you helped Gizmo clean up. He's proud of you. He asks if you could help him too before you leave for training. He wishes that was true for your Mooma too, but guiding the village into the future and teaching Wang Fu to her disciples seems more important for every day. He suggests you get going and find him gadgets and ideas for how you can upcycle some old fabrics.เควสแบบให้เราไปหาของช่างกับความเป็น Open World สมัยเก่าจริง He's curious to see what you found. He's all for renewal and has even considered making the trip out into the wilds to look for a bionucleus pool and refresh his DNA. He can work wonders with pretty much anything and asks if you know how to upcycle. Think some are and some aren't. One thing's for sure, though, your Mooma thinks it all takes up too much space in the house. He says it's about time you learned how and offers to teach you, starting with the scrap you found.ๆอะไรเอ่ยเพิ่มพลังป้องกัน7ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจระบบมันเท่าไหร่นะแต่ว่าเลือกอันดีๆสุดเอาแล้วกันอ่ะช่องนี้ไม่มีสีทองThe style might be too edgy for his taste. He knows she's already proud of you and everything you've achieved so far. You should take it with you, wear it to practice. He thinks you should. She'll be proud of you. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this.
โอ้ยเหนื่อยแล้วฝึกกับท่านแม่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้ Kanamunt. Your Muma says it's about time you got here. Anora kapapum. Katjekto polupta. Wants you to understand that you can do anything if you work really hard. Anora kapapum. Kala. She says she is eager to get started. You don't have much time left before the sun goes down. Pial tu ma andro? But there's enough time left for repetition and you need it. Training dummy. Andro? That's a good attitude as long as... Kialdo male kanaro tono. Your Muma says you did well today. She's so... Amun. Thanks Oh. you. Masamal asadurutu. Bin. Amun. พี่เกียรจะฟังพู You ดแล้ว should go see him and find out what it is. You've deserved it. Kanyala no toro. Says he's always thought so well of you. Just like her. Catch the automaton มานี่ Catchy. Masamal. Your Muma says she's never seen an apparatus as green as this. Kalino? She's happy you appreciate what others do. Do male tuk. Puri kumbala mua. A piece of Scraptronics like this has built-in old-world tech that makes it a potent communication device. Kodotuku. It's called an automaton, and it's hardwired to your DNA. It'll follow wherever you go and see whatever you see. Monibaf pendrine senema. Your Muma says you look tired. No wonder. It's been a long day. Kodotuku. She's so happy you made the most of it. Rest, and you'll find strength for tomorrow. Nothing could stop Luka Lukin from setting the world on fire. เนี่ยโอ้โหเผาบ้านเราเหรอเนี่ย Antoro. Kensi. Kanamu. Your Muma urges you to blaze a trail. A burnt kidling will learn to dread fire. โอ้ย That's just adding fuel to the flames. ให้กดหลบด้วย Give it a last burst and you'll make it. Volakamu brutna. Your Muma says this is it. The time has come. She must fight Lupa Lupin. This time there's no escape. She can hear him coming. Kialdo male kanaro tono. He wants to destroy her. The time to fight is coming whether she's ready for it or not. Andro ruhemu tono. Asil แม่ดูไม่ค่อยกังวลเลย Whatever น้ำเสียง happens, อะ you need to know she loves you. And everything she's done has been to protect you, your Popsy, and those she was chosen to lead. ruhemu tono. She tells you to stay back. This is her fight. It has nothing to do with you. History has finally caught up with her. Ferena masalapu. Pala. She loves how brave you are, but she can't be worrying about you while she fights. This is her fight. Here it comes. The past coming to haunt the present. เอ้าแม่ทำอะไรเนี่ย สู้มันแม่สู้มัน นี่ผมมาช่วยแล้ว ยิงไม่ได้ ไม่มีปืน Your
โคตรใหญ่โอ้ยยังไงเนี่ยแม่ยังไงอะตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ You must go through fire and water to make it out of here. Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. You're in deep surf. Don't make waves. The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. ไปว่ายไปเลยครับแม่อ้าวตามกูมาอีกโอ้โหโดนดักหน้ากดผิดนี่คือตายเลยควิกไทม์อีเวนต์ก็มาแม่จมน้ำตาย Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. The creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. What you do for yourself dies with you. What you do for your kin remains and makes you immortal in their memory. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness.It doesn't mean you'll forget your past. It simply means you need to move on. โอเค5 ทุ่มแล้วขออนุญาตจบตอนแรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องบอกเลยว่าไม่สนุกอย่างที่คิดลองดูว่าจะเล่นจนจบได้ไหมนะครับเกมนี้โอเคครับขอบคุณครับ